Huiza koktomani bishingtei strangshal hara Phatar Hasteo Thangnai UP25FT-2322 Marini Khongsa truck Malkhungo Manjakha 320 kg Siddi Kwran patimgo truck Malkhungni driver na romkha Manjakha thanani police manjamani Siddi rongni Hasteo hati dor 32 lakh ungnai hune shakha telemura bukhastani SDPO Proshon Kante Tripura Dari kamu tunggu dia apa? Hai no hai telemura bukhastani SDPO Proshon Kante Tripura ni shakthar mungbai huiza koktomani bishingtei strangshal hora Phatar Hasteo Thangnai UP25FT-2322 Marini Khongsa truck Malkhungo Manjakha 320 kg Siddi Kwran patimgo truck Malkhungni driver na romkha Manjakha thanani police manjamani Siddi rongni hati dor 32 lakh ungnai hune shakha telemura bukhastani SDPO Proshon Kante Tripura Koktoma shai mangkha strangshal horo telemura bukhastani SDPO Proshon Kante Tripura ni thani kaisa huiza koktoma shokfaimani UP25FT-2322 Marini Khongsa truck Malkhung baikhe Phatar Hasteo langjak tongo gobangma Siddi Kwran hunoi koktoma mankhena Assam Agartala thangmani 41 mile amsayo vehicle checking go achukha SDPO Proshon Kante Tripura ni tuidul mungbai Manjakha thanani police abohai jorano telemura bukhakni thangoi sogoikha UP25FT-2322 Marini Khongsa truck Malkhung kuplungwa watolao daza kaitham chini packet Siddi Kwran kaitham chini packet spishingo tongo 320 kg Siddi Kwran patimungni yagulo truck Malkhungni driver na romkha Manjakha thanani police manjamani Siddi rongni hati dor 32 lakh ungnai hune shakha telemura bukhastani SDPO Proshon Kante Tripura Tini kaisa khobor mangkha naka checking khai tongma jrani sikangno je kaisa Malkhungo gaja pasarongnai wani tola phobui Kaya khobor mana yang information share kaya ni osi Manjakha by staff dong no. Kaya gari na seng Malkhungka sokoi senga gari na check kaya mani ya gulo seng gari kaya prai 320 kg Siddi mangkha jetani bazar mullo prai 30 lakh ongnai. Kaya je Malkhungcha longnai bongka Uttar Pradesh ni Nandan Kumar Patil hana boni mong 30 bosor boyos bo ayang Agartala bypass ni simi ayang Biharat lang na tongmani hana UP Biharat lang tongmani mal angkai senga mal no Siddi no seng sis khlaika tai daiba no seng arrest khlaika angkai NDPS ni raida mote seng bono khana kodo chalan dinai bini against to action nawi NDPS te kerango FIR na haroi sangrong salobono dorbar nogoti shakha Manjakha thanani police abo haikheno patimgo kurungsa kubun borok rongno romnani bagai hapao ongkhorjak tabuk police telemura nishimi hiron moini kokthum Chini Khorang